Гитара. ТӀаьхьарна чӀогӀа гитара лаха хууш тера ду хьуна. Ага, оза соло хьади. Это отвлекающий манёвр, нах буй. А, хӀонг боху. Менаш Ӏедале телефон ца дохуьйту. Помпа тӀехь ду те, или бакъал охьадогӀуш ду те? Салман, ю дӀадоьлхуш на гитара бобеш, цхьа движение йийр ю вай? Рюкзак тӀе яхчи. Рюкзак тӀе фотограф ца буй нахе, ду? Цхьа монтировка яра я, Мамад, ца Half-Life чуьрниг. Джап, джап, джап боху, да? Мои снимай, давай. Знакомый, да? Жим бияхо бар шо. В общем, мача яккха ца мега, мача ца яккха. Иштта боху. ХӀунда аьлча мача хьаькхча, юха шар бер бац кхузахь. Кхузахь болу чӀогӀа кӀезиг бу. Леха беза кхузахь. Монстр, чей он? Ва алейкум салам. Монстр, хӀума яхни? Ю, лидала. Алла, пакет визина. Вот тебе и разведка. Мама, цо хабар. Шу доккхуш да, сон боккхуш да. Тхо Мухьаммадин морально гӀо деш ду-кх. Оф, ма хьагӀо. Схьаяхна цхьа хӀума яц, хӀора де ваьш. Мел гена вахчи. Монстр, хьо хӀун деш? Я, блядь, я вехшна. ХӀара уже профессиональный гаджет шу ю? Да, именно, Хонконг юху шу. А шу да, шу да? Не, Мухьаммад, иштта там ларуш ву. Салма, шозза эгӀи-кх цо вахта. ХӀинца ву эгӀи. Нападём, Милвет. Эчи. Сказал, блядь. Поберамыш. Лишний пакет юхера вай. Бено! ХӀун баха, цӀонтаро? О, Бено! Алло, ена! Мегар ду? Ама да ца кхол. А? Со гечха, ама, и аудиотрек яц. Терминатор чу иза добавить еш. Эц им дечик ма не вахтал. Эх, дина. Хьонг бехно. Ах, он хӀу сацам бина, хьонку эц без. Хьачо Ӏаш я. Не, хӀара, хӀара оьцур ма дац. Ну, хӀара оьцур дац ма. Ас оьцур бу. О. Хьа белли, хьа белли. Короче, цу пакет ма йитика. Мансур, ой, Салман, и са пакет хьага хьабела хьагайта. И хуй. Хари. Давай, а слышишь, вообще опустить. Ва, маан. Давай, ну. Муса, гулят, ва, ва, я. Салман, и са пакет хьабаста хьажита аз баьккхина хьонки. Лаьтта бу. А, и са, о, мусор меч. Без бу, ама. Важ. Дукха бу, гайчо дац. Короче, са ши сахьат дела. Вот, уже результат, чем. Давай, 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 приступай. Номер олуш, гӀала, эхлилхин, вадохуш. Телефон дӀа а тоьхна, Салмане. Вай хьонк ваккха велха. Дика ду тӀаккха, цу ду тӀаккха. Ах, ойреш Ӏаш ду тхойнас. Хьонк бехкна о. Ама. О, йоккхун йолу ролик яц. Париже ваха дан. Бинцаевс. Яхкана яра цхьа ролик хьалхо. Цуьнан ремейк дагадеана. Пока хӀинца бен дагадеана хӀума дац, и доработка шу езаш. Тоху ма хьовси вай, мас вай. Хила зама, хила шераш дӀаюхур ду. Сан дуьхьа сибат хьуна ма дицлур ду. Со вицвина, кхечу герта хьо ерзур ю. Цхьаъ хилла, хьуна бохур ду. Тахана дела. Не. Волшебный нота. Ну, не, чё там? Просто настроить. Просто шишу. Юм сбоку. Урет. Я там снимаю. Прикинь. Хьонк ца баьхкина, хӀун кхоссал Ӏемира со. Кхо ден по 24. Не, Муслим, вот, интересно, да? Это ещё неизвестно, ма. Цкъа жизни хила а воцуш, стаг ву хьонк, дика боккхур ма бац. Хила. А. Иштта чу урс окъа. Гайтана баьхкина. ДӀавой вай. Хей, хей. Са ялла. Он постоянный настрой, общий бунт, движение. ДӀавой вай. Ялла. Вообще. Мича? Рара ведвед. Салма, кхиколла, мел буц. Баркал. Мне на всю жизнь хватило. Особенно дохко бачо. ХӀинца хьо цуьнан 9 шу цуьнан, ша муха бу хаьа. Кхано цхьа шо-ши шу даьлча, хьонка боккхуш. Случайно кхолла ахь. Кхоллучу моментехь ты уже вспоминаешь. ТӀаккха уже хир дерг хаьа хьуна уже. Да, даг ца дизбая. ТӀаккха ма вуй хилира со Аллах. Чохе грабли дац, иза дахь вагиш. Ха, да, кстати, хонка боч, кхузахь боккхуш берш жайга на месте эца иш. Има дац ма, через не масть. Баха, шозу карзал. ХӀинца вай дӀадахча, масса а тӀаьхьа иза вай дӀаделха. Вай масса. Тахана эфир ю. Шийтта бен даьллий вай? Даьлла, даьлла, диъ даьлла. Ши-ши сам ца воху, что? А, южа, ты думал, ты нового, да? А? Нормально. Ца хаьа суна. ЦӀахь цхьаммо дагайогӀуш, иштта, иштта. БӀаьргаш вообще гуш боцуш. Салам алейкум. О. Мичара ву? Эва ру тӀаккха резко иза дехьа.